sguard. Jeu sai gia buc co va cun tei, aber jeu vai la crisa. Esser, als è primavera, els dis vegnan picaus e liungs, la natira vegn ord la sien d'unviern e tot flurescha schi bi. Ed jeu sun cheu da quei stauncla e fagess el pli bugen tschun cupids a di. Co vai cun tei? Enconuschas forsa è quella stauncladad da primavera? Da co ei quei scheia che schi bia cristians ein staunchels cu vegn primavera? Ina caussa s'autra di. Il motiv per quei anflein nus mein anavos el temps, per mellis e mellis dad onns. Nies tgierp ha fatg duront igl unviern enzatgei sco ina sien d'unviern. La raschun ein els mellis onns vargai, nua che deva pauc da magliar duront igl unviern, e nua che era impurtont da semontar aschi pauc sco pusseivel per spargnar energia. Il tric da nies tgierp per quei temps stgir e freid ei da producir in hormon che fa nus staunchels, il melatonin. Oz ei denton la primavera cheu e cun lez ei num vegni neunavon. Gliez ei il pensum dal hormon da svegliar, il serotonin. Mo da lez ei suenter igl unviern sto da pauc en nies tgierp. Perquei sto nies tgierp oz calar da producir il hormon che fa nus staunchels, il melatonin, a producir hormons da svegliar, il serotonin. Mo quella midada sche begia buc dad in mument sin l'auter. Ascheia dat in cumbat da hormons en nies tgierp ad è quel drova pausas. Tochen co quei vargau vai ina tocca duas jamnas. A lu vegn vitiers l'aura da primavera che semida traso. In di eisi frestg e bletsch, a cuort suenter puspei caul e bi. Ad è quei ei stregn per nies tgierp a fa che nus essen adina puspei staunchels. La stauncladad la primavera ha peia nuota da far cun esser marschs. Da nies tgierp inaga s'endisaus, tuorna l'energia dal plascher vid semuentar el liber. Ah, che cletg, quei varga peia. Aber enstagl da star cheu e mo spitgar sin che la stauncladad varga, datti ei in pèr caussas ch'ins sa far encunter ella. E perquei va rimnau per tei in pèr sempels tips. Schon la damaun che vus laveis, saveis entscheiver a cumbatter la stauncladad da primavera, a quei cun stender bein els mauns ed els peis ed il meglier egl entir tgierp. Ascheia signaliseis vus al tgierp chi va oz liber ed esses grat in techelin plinavon. So. Allo, tge che gidè encunter la stauncladad, ei da beiber avunda aua. El meglier buis in migiel schon avon che solver. La primavera fai bein da tancar schi bia solegl sco pusseivel. Paia hop e giuadò. Che bi. La glisch del solegl fa che nies tgierp producescha pli bia serotonin, quei è il hormon che sveglia nies tgierp e fa che nus sesentin bein. Mo aunc meglier che mo star solegl es ei da semuentar. Moviment fa bein al tgierp e gida encunter la stauncladad. Paia, eschi stregn e renda en mintga cass. Asch'ins ha lu dumignau la stregntga part, sainza selegrar sin ina biala pausa cun fretgs e legums. Quels han bia vitaminas e dattan ascheia energia per igl entir di. Ed jeu per exempel vai el pli bugen mia porziun fretgs e legums da beiber. Viva! Ups. So, ed oz meins a visitar la Laura Alessia Arpagaus. Ella vess zwar vacanzas, mo el mument es ella grad el curtin en genoglias vid luvrar per in project da scola. Mo che project che quei exact, gliez sa ella lu grad raquintar sezza a nus. Hallo! Co vai cun tei? Tip top. Ti es cheu schon la damaun baul vi da luvrar. Tgei genau fas? Also io sun grad vi da zerclar cheu perché sappi suenter semnar in per fluras per aviuls. Ti fas aber quei buc del tot voluntari, ni? Also in scolast da biologia ha detg nus che nus fagein aschi in project. In stuein atgnamein far minimum in meter quadrat, aber jetzt quels che han fatg bia pli bia, aber mintgin sa atgnamein far tgei ch'el less. Schi ditg quei enzatgei bien per la biodiversitad. Sas inaga declarar a nus perche che ti es sedecidida? Also jeu sun sedecidida da far in hotel dad insects, cunzun cheu per aveuls, jeu vai mess en cheu ziaghels, differentas sorts da lenn, in tec da tot. Lu vai vegn jeu ussa grad aunc a semnar cheu per fluras. Il plan ei che nus vulvin cheu in tec il pastg et vulin lu ella tiara e che nus suenter lu entscheiver en a zerclar in tec lu e semnar ils sems. Ed jeu sun oz l'assistenta da Laura Alessia per quei project da plantar flurs. Sco emprem vein nus da tagliar e da volver il pastg. E lu eis ei da zerclar. Tot quei che ei on pastg sto naven per che ils sems da nossas flurs possian crescher. Quei ton jeu crei buc. Oz aunc in tec da pli tiara e lu vegn la biala part. Sco proxim vessen nus da semnar. Ed jeu vai cheu semtgau in per sems indigens, ina mischeida cunzun per aviuls. Sco proxim duvrein nus aunc ina ga tiara e questa nus aunc ina ga in tec derscher surò. Ins astga buca metter si memia bia per da quels sems es schi ch'ins astga buca metter curclar els memia fetg. Sco il davos il pli important astgan ins buca emblidar da mugnar. Eu nei. Ed avant che finir datti aunc in tip da Laura Alessia. Jeu cussegliass cunzun l'entschatta cun sto prender al pastg da ver forsa ina gita d'in carschiu, perché sto schon un ventg forza per vegnir da far quei, aber cun metter lu ensems ed era quei crei pusseivel per mintgin da far quei. Ed oz hai num spitgar ed observar co las flurs pels aviuls creschan. So, e nus dalla redacziun del Minisguard figein è cun l'acziun da plantar fluras. Ja però cumai co in canaster cun en sempla tiara da flurs, aber ma che ho il sentiment che la tiara da Laax ei spezial fritscheivla, aschia nus oz angular in tec da quella qua o dal curtin dalla Laura Alessia. Metter quei in tec survi. Mira che vegn buca il pastg cun ca. So, ed uss mettin en cau in per sems, transportain quei giu sulla terrassa del biro. A vus a casa teni fai bien els polischs, per chi cresce ju ecco in per bialas flurs per la biodiversitad. So, jau crei che ho anflau cheu el perfetg plaz per schar crescher nossas flurs. Nus vegnin oz a documentar co ei creschan cheu e pli tard vegnin lu a recoltar e sechentar ellas e lu musseins a vus tgei ch'ins sa tut far cun da quellas flurs sechentadas. Ed jeu vess plascher, sche vus a casa sedecidis forsa è da plantar in pèr da quellas bialas flurs. So, en las flurs meinsa oz si Mustér sin in bein puril. E leu dat ei aunc bia dapli flurs e legums che duessen crescher. Mo la pura Flurina survegn agid da pigns pigns gidonters. Sa da tgenins. Sin quei pign bein puril da Flurina e Daniel Tschuor Nay vivan buc mo animals, mobein è in'entira massa microorganissems. Quei ein pintgas bacterias ch'ins vesa buc, mo che fan ina gronda lavur. Also nus mettin eir l'aua, sei quei pels animals. Ni ussa ch'jeu giu è per l'aua nu che las andinas els aucas ein en. Jeu drovel ei per clar ussa cheu per trer si las plontas, plontinas per dapertut, per la grascha. Jeu mettel en ei la grascha che quei semuenta empau pli spert tut. En iert el tratsch. Microorganissems consistan principalmein ord bacterias, d'acid da latg, ord levon ni bacterias da fotosintesa. Ina gronda part da microorganissems anflan en nossas victualias, el crut asch e la biera ni el jogurt. Els tschuors drovan quellas pintgas bacterias che gidan ei da far tut schi natural sco pusseivel. Quei che nus prendin, savein nus puspei dar anavos aschia. Et jeu quei fa einfach bein a tut. Jeu vesel è co, ja, co ei crescha, co, co tut semuenta. Ed ei in crescher fin normal, bu bu quei catschar siadò e suenter dar tut ensemen, sondern quei ei in in fin crescher. Gie, e spels microorganissems datti aunc auters gidonters che gidan flurs e legums ella tiara da crescher, sco per exempel els viarms, els baus sogn Gion ni eben els aviuls. Sperein nus inaga che nossas flurs così survivien er senza quels. Basta. Jau ma nus in tec viado el sulegl, jau hai numnadamain survegniu visetas cheu el studio. Yuki! Na cheu! Genau! Okay, ti biala! Mein nus oz spaz ensemen. Hä? Mein nus spaz? Na cheu! Na Yuki! Na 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 na! Na cheu! Oh!